phaiga matur chai manai kha jotonon phung kaham tei jotonon lamsogo ani blog ang tini nogo thangnai Hangrai ni jotono chini dolok bo nogo thangbai kha ang bo nog khatang kha ang bo nogo thangsinai tei ko Hangrai o hangga jotono phung aisuk basai tui kulayo nogo tongkhe tang kichapono aisukong khe sama bai pura doksa tongli sisaya sini sekang basai sin sekang ma tui kungnai hini sosai tui kul gujago ke orobo ama babo loge krei phano ang phung aisuk basai nyo tui kukha boknai rok suinya kha ko boknai rok suinya kha rasanya ko gari rok ko kakhe saimaya ke kesang no ketek kesang nai totrap kisa kisa sai tong kha corona rok deman jong no saimaya haipano nok to ma thangsinai okay norok nang no ka thangma rok phono gano norok nai tong di first ni simi last jora ang pai bikha tabung kai ang khorsinai tabuk thangui tongo ani dol khoroksa tongo bonke phunuglia bolasi jak pho gari de mano maya sai maya kho Hangrai ni hinge bui jotono gari rok rijab thangbayo gari simanya hanai sai maya thangnai grana Sunamorani gari punyai sengke sunamorani gari nasin tongo kaisa bas payo ama boroni sabrum ni bas se ama ini kita kon chopayo ko. A few moments later. Gari nasin aga chopa takon chopaya joto sabrum ni bas amarpur ni bas amte nang sikhai nogo shokpai kata bukhe kudukma nang shokai gari maya mang taki shopayo bakhatok thokata bukhe ang phaya sin sekang mani banda ko awan rok ready khai kon subject sasinai sana musumai bara tongoi ma masaya tak masao joton Hangrai ni enjoy khai baidi salai baidi ang kha phaiga matur chai manai kha Thangmani thoksoka mai bu phui chokjak phungni san mai cha ji chin no tai ma san arai phaijang nai ni den ro hai hello awan bahinyang khasade thokja khapubo bola si jago bo camera buskang phanya naya thoksoka